Ujar Nabi, "Al-mu'min laisa bihaqud." Nah, orang mukmin itu, jar Nabi, kada mau dendam itu. Orang mukmin tu kada mau dendam. Bila dendam tu kada baiman artinya. Nah, jadi hati ini dibersihkan dari hikit itu, dari dendam. Kan kita disuruh orang nang mengganggu kita, kita disuruh oleh Nabi orang nang menyakiti kita untuk dimaafkan. Walaupun nya kada minta maaf, dimaafkan. Nah, itu akhlak yang baik. Yang kedua, hati ini dibersihkan daripada hikdi, wa minal hikdi. Hikdi artinya apa? Nah, hikdi ini artinya dendam. Dendam. Ada orang nang pernah menyakiti hati kita. Tapi kita belum kawa lagi membalas. Mau di hati kita ini ada menyimpan kemarahan. Nah, ini ngarannya adalah hikit, dendam. Itu orang pernah mengecewakan kita, itu orang pernah menyakiti kita, itu orang pernah menganiaya kita. Dan kita kada kesampaian lagi hendak membalas nitu nah. Lalu hati ini panas saja. Nah, itu hikit ngarannya. Ujar Nabi, "Al-mu'min laisa bihaqud." Nah, orang mukmin itu, jar Nabi, kada mau dendam nitu. Orang mukmin tu kada mau dendam. Bila dendam tu kada baiman artinya. Nah, jadi hati ini dibersihkan dari hikit itu, dari dendam. Kan kita disuruh orang nang mengganggu kita, kita disuruh oleh Nabi orang nang menyakiti kita untuk dimaafkan. Walaupun nya kada minta maaf, dimaafkan. Nah, itu akhlak yang baik. Akhlak karimah. Kalau sebaliknya, nah, ini ngarannya dendam. Wa minal hikdi wal ghil, khianat. Dalam hati jua ghil itu. Ghil itu ada niat nang kada baik lawan orang. Nah, dalam hati ada niat nang kada baik lawan orang. Walaupun saikung manusia, itu sudah ghil. Ada sahabat Nabi duduk-duduk lawan Nabi, beberapa orang sahabat. Nah, ujar Nabi, "Sayatlu alaikum rajulun min ahlil jannah." Kan? Jar Nabi, ini pacang datang, nah, pacang timbul nih, pacang datang nih. Ada orang surga. Ada orang surga. Oh, sahabatnya lo huhulingang ai, siapa orang yang pacang datang nih? Oh, sekalinya datang ada laki-laki. Duduk umpat di majelis Nabi. Isuk hari Nabi kaya itu pulang, jar Nabi, ini pacang datang ada orang ahli surga. Sahabatnya hadang-hadang siapa? Kalinya nang semalam ja orangnya, sampai 3 hari. Lalu Abdullah bin Amr handak mencari ya, di mana orang ni rumahnya, jar Nabi, nang ahli surga nih. Diiringi, oh, sekalinya di hujung sana, di jauh pada Madinah. Lalu Abdullah bin Amr ni bemalam di rumah situ, handak mengetahui napa amalan sidin ni maka jar Nabi ahli surga sidin ni. Nah, sekalinya malam sidin kada baibadah jua. Oh, malam tahajud baca Quran kadada. Siang di situ kada puasa kada jua. Biasa aja makan. Sampai 3 hari kaya itu aja. Kaya itu aja. Lalu sampai 3 hari kan tamu sudah bulik 3 hari, kada boleh lebih pada 3 hari. Nah, jar Abdullah bin Amr, ulun handak bulik nah. Ulun handak betakun lawan pian. Nah, apa amalan pian ini? Maka Nabi madahkan pian ni ahli surga, sampai 3 hari madahkan pian ni ahli surga. Ujar sidin, amalanku nang kaya ikam lihat tu pang, malam aku guring, siang aku kaya orangnya ka kabun puasa. Nah, cuma ujar sidin ada satu hal, satu hal, bahwa aku ini kadada baniat jahat lawan urang. Nah, kadada baniat jahat lawan urang. Kadada handak urang tu kalah, kadada handak urang itu rugi, kadada kapingin urang itu dapat celaka, kadada kapingin urang tu jadi malu, kadada kapingin urang itu, nah, rugi. Jadi dalam hati kadada kaitu, kapingin tu kadada. Kapingin bahwa urang tu beruntung, kapingin di hati urang tu baik, kapingin dalam hati urang itu menang, kapingin dalam hati urang tu ahli ibadah. Jadi hati sidin itu samuaan kebaikan nang diingini kepada urang. Nah, jadi bila dalam hati kita ada niat kada baik lawan urang, nah, itu sudah nang mesti dibersihkan dari hati. Wal gisyi, menipu, menipu. Li ahadin minal muslimin, bagi seseorang daripada muslimin. Siapakah, walaupun seikung, jangan ada niat hati tu handak menipu mereka itu. Wa minaz zanni sau bi ahadin minhum, dan membersihkan hati daripada sangka buruk dengan salah seorang dari kaum muslimin. Sangka buruk tadi. Wal yakun nasihan lahum, dan hendaklah dia bermaksud baik, nah, bagi kaum muslimin itu, bermaksud baik. Rahiman bihim, sayang dengan mereka itu, kasih sayang dengan mereka itu. Musyfiqan alaihim, sama haja jua, sayang tadi, kasih ni sayang atas mereka. Mu'taqidan al khaira fihim, maitikadkan kebaikan pada mereka itu. Maitikadkan kebaikan pada mereka itu. Maitikadkan kebaikan kepada orang tu kada betaha salah. Walaupun salah, tetap bepahala. Nah, lain lawan suuzan. Suuzan itu bujur pun bedosa, apalagi salah, memfitnah ngarannya. Dan ini semuaan adalah perkara hati nang kada sampai lagi diucapakan di muntung tu sudah liwat, sudah keterlaluan. Ini hanya dalam hati, dalam hati. Nah, dalam hati. Mu'taqidan al khaira fihim, maitikadkan akan kebaikan pada mereka itu. Kita ni maitikadakan misalnya si Pulan tu baik, padahal urangnya kada baik, kada di sisi Allah. Tapi kita maanggap urang tu urang baik, nah, kita bepahala. Walaupun urang tu urang jahat, nah, kita kada tahu urang tu baik kah, kada kah, kita kada tahu. Di sisi Allah urang tu urang jahat, kita kada tahu kan. Cuma kita itikad di hati itu urang, urang baik, nah, itu bepahala kita. Walaupun luput. Tapi kalau kita buruk sangka, walaupun bujur, itu dosa, apalagi kada bujur. Nah, kita, bah, dalam hati nih, si anu ni tu maling jua sakalinya. Buruk sangka. Padahalnya bujur maling itu, tatap kita badosa. Apalagi urang tu kada bujur maling. Nah, jadi mu'taqidan al khaira fihim, maitikadkan akan kebaikan pada mereka. Ini perkara hati semuaan, kada ada yang diucapakan di mulut, kadada. Ini semuaan perkara hati. Nah, jangan ada niat nang kada baik lawan urang, niat manipu lawan urang, buruk sangka lawan urang, tu samuaan urusan hati. Hendaklah dia bermaksud baik bagi mereka, dalam hati jua nitu, maksud baik dengan mereka. Rahiman bihim, kasih dengan mereka, musyfiqan alaihim, sayang atas mereka. Mu'taqidan al khaira fihim, maitikadkan kebaikan pada mereka itu. Yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsih minal khair, cinta dia bagi kaum muslimin sesuatu yang dia cinta bagi dirinya dari kebaikan. Kita tu ingin bahwa kaum muslimin itu dapat kebaikan sebagaimana kita dapat kebaikan. Nah, kita misalnya dapat rejaki, kita tu ingin agar urang lain tu dapat rejaki jua nang kaya kita. Nah, Kita dapat ilmu, kita kapingin orang lain tuh dapat jua ilmu nang kaya kita ini. Kita dapat apalagi misalnya nang baik-baik, kita kapingin agar orang lain pun dapat nang baik kaya kita ini. Nah. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsi minasyar, dan dia benci, dia kada suka bagi kaum muslimin sesuatu yang dia kada suka untuk dirinya dari kejahatan. Saurang misal takana di musibah, mudahan orang lain jangan nang kaya aku. Nah, saurang ditipu orang, dibunguli orang, mudahan orang lain jangan sampai dibunguli orang kaya aku. Nah, itu artinya wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasyar. Nah, samuaan ini akhlak-akhlak hati nang baik tadi itu nilai pahalanya lebih besar daripada ibadah-ibadah zahir anggota tubuh kita. Nilai kebaikannya itu di sisi Allah jauh lebih tinggi daripada nilai-nilai kita membaca Quran, nilai kita sembahyang, nilai kita puasa. Jauh nilainya lebih tinggi memperbaiki hati daripada yang demikian tadi. Karena kalau kita membaca Quran, tapi hati kita ada sangka jahat lawan orang, bacaan Quran kita kadada manfaatnya. Nah, kita sembahyang sunat macam-macam, tapi kita ini lawan orang kejam, lawan orang bengis. Artinya bila saurang ini jahat, orang supaya jahat jua. Bila saurang rugi, orang supaya rugi jua samuaan. Nah, itu bertentangan dengan akhlak yang baik. Nah, itu menggugurkan ibadah-ibadah zahir kita. Biasa orang tuh ada kada handak kalah surangan, jadi saurang rugi. Lalu baranai ya, supaya orang rugian jua samuaan. Nah, ada kalau kaya itu. Orang-orang manusia nih, pedagang-pedagang misalnya, saurang terjual murah barang rugi, baranai aja supaya orang rugian samuaan jua. Nah, mustinya dipadahakan barang jangan dijual, ini bakal naik kan, aku sudah jual rugi nah. Jadi supaya ikam jangan rugi, jangan dijual dulu, kaina aja. Nah, mustinya nang kaya itu. Ada ini kada, inya rugi, asa kalah surangan rugi, harus rugian jua orang samuaan. Nah, itu akhlak nang buruk, akhlak nang kada baik. Nang dalam hati bila ada itu, hendaklah dibuang, artinya bersangatan pada membersihkan hati dari sifat-sifat yang demikian tadi. Nah, kemudian wala ta'lam ayyuhal murid.